Ndakumana naye mamuna wa ku Galileya, ndakumana, ndakumana naye mamuna wa ku Galileya, ndakumana naye mamuna wa ku Galileya, ndakumana, ndakumana naye mamuna wa ku Galile, ine ndakumana, ndakumana naye mamuna wa ku Galileya, ndakumana, ndakumana naye mamuna wa ku Galileya. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 17 September 2025, utumiki wa mzimayi, subtopic kugwira mtima kunena mopanda manyazi mwachindunji. Haleluya! Tikuwerenga buku ya Ruth chapter number 3 verse number 5 mpaka na verse number 10. Mawu apamwamba, Boaz anena za kumombolera Ruth cholowa. Verse number 5, ndipo ananena naye, zonse muzinena ndidzachita. Pamenepo anatsikira popunthirapo, nachita zonse monga umo mpongozi wake adamuuza. Ndipo atatha Bowazi kudya ndi kumwa, nasekera mtima wake, anakagona kunthungo kwa mulu wa tirigu. Nadza iye kachetechete, afuna pamenepa, nadza Naomi, I mean Ruthi, kachetechete, navundukula kumapazi ache, nagona. Ndipo kunali pakati pa usiku, munthuyu anadzidzimuka, natembenuka, ndipo taona, pamapazi ache pagona mkazi. Nati iye, ndiwe yani? Nayankha iye, ndine Ruthi mdzakazi wanu, mufunde mdzakazi wanu chofunda chanu, pakuti inu ndinu wondiwombolera cholowa. Nati iye, Yehova akudalitse, mwana wanga, chokoma chako wachichita potsirizira pano chiposa choyamba chija, popeza sunatsata anyamata, angakhale osauka, angakhale achuma. Atate, mu dzina lodabwisa la Ambuye wathu Yesu Khristu, ulemelero, maramando ndi mayamiko zipite kwa inu, Mulungu amene mumatilangiza tsiku ndi tsiku, Mulungu amene mumatiphunzitsa. Tikuyamikani chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Lankhulaninsoni, phunzitsani, chenjezani, dzudzulani Yawe, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Muli bwanji Binoni? Fire, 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 Binoni. Ma intercessor tikupembedza Mulungu wabwino kwambiri. Dzulo watinyamula pa nthenga zake kuchokera mzinda wa Port Elizabeth kudzafika mzinda wa Johannesburg. Titafika ku airport, ngwazi za Yehova, azimayi ndi azibambo anali ku airport kumeneko. Oh, haleluya! Binoni woye! Dzonanena kuti malo amene ife tili sindikuwadziwa. Koma ndikafika kumeneko ndikuwuzani kuti tili kwakuti. Ndikulalikira pano ndili pa part 14 kumene tafikira. Komano kuyambira lero mawa, lero ndi mawa ndi 101. Amene muli ndi mpata bwerani ku part 14, mutipeza. Ndipo ngwazi za Yehova, ana a Yawe, afika kumadzulo kuno. Lachisanu tikhala ndi overnight dera lino. Ndimati ndikumemeni ana Mulungu nonse ozungulira dera lino, fikani ku overnight imeneyi. And overnight imeneyi ikachitikira ku Coverdale, kadzina ndikulondola, Coverdale, ku church cha abusa a Simenti komanso abusa Chawawa. Pali abusa awiri pa branch imeneyi. Ana Mulungu, tikakumane kumeneko, tikakhale ndi usiku wa mapemphero, usiku womulemekeza Mulungu, usiku womkweza Jehova. Ndipo Sunday tikhala tikukwangula, tikumalizisa china chilichonse ku Benoni kuno. Ende ndikuwuzaninso ni malo ake. Haleluya. Believer, dzulo tidali pano anda timamona ife mzimayi uyu Naomi ndi Ruth, makamaka pa verse number 4, pamene tinaona chatsopano, Akulangizidwa, akuphunzitsidwa, akuuzidwa chochita. Ina ndidalitsa vesi limene lija kwambiri. Anachita kumchenjeza kuti maso pa Boaz. Ana Mulungu, kudziko kuno zilipo zina zimene tikhoza kusokonezera nazo, zilipo zina zikhoza kutiononga. Thira maso ako pa Boaz. And idali langizo labwino kwambiri kwa Naomi kumulangiza Ruth, mwananga, kuno ku Chiyuda amuna ngambiri, anyamata ngambiri, enawa ngocheka, enawa ngopanda Mulungu, enawa alibe kudzodza, enawa sali mtsogolo lako. Maso pa Boaz, maso pa Boaz. Masiku ano maso pa Yesu, yang'ana pa Yesu, penya pa Yesu. Thandizo ili pa Yesu, tsogolo ili pa Yesu, mtendere uli pa Yesu, banja labwino ili pa Yesu. Maso pa Boaz, maso pa Boaz. Muyang'ana kuti ana Mulungu, mupenya kuti ana Mulungu, muchedwa nchani ana Mulungu? Dzinadzi, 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 dzinadzi dzilibe tsogolo, dzinadzi, dzinadzi, dzinadzi dziuchedwetsani. Maso pa Boaz. Believer, mwansanga kwambiri lero tikunena kuti kuugwira mtima, ana Mulungu, kuugwira mtima ndi kulankhula mwachindunji mopanda manyazi. Verse number 5 mpaka na verse number 10 pali nkhani imeneyi. Baibulo linena kuti atatha kumulangiza, atatha kumuuza chochita, Naomi atamuuza Ruthi chochita, uku nkupate, uku timavala deri, uku nkupate, uku phuma iyayi, uku nkupate, uku maso pa Boaz. Mwanayi adayankhapo ngozi kuti zonse zimene mwanenazi amama ndichita, sindikuchitisani manyazi amama, ndiyenda mmalangizo mwanu amama, ndisunga zimene mwandichenjeza amama, ndichita mosasemphanitsa mama. Baibulo linena kuti adatuluka Ruth lendo opita kupate. Baibulo linakuti atafika kupate, modekha mtsikana sadapupulume, modekha mtsikana sadakhale maso mwamwamwa, modekha mtsikana maso adali pa Boaz. Boaz akayimirira, Ruth naye ayimirira. Akapita mbali, Ruth ali mbali imeneyo. Akakhala mbali, Ruth, ndekuti amamuonetsetsa akunkakuti, akuchita chani. Ankamuona amene ankadya, ankamuona amene ankamwa, ankamuona. Akuti atamaliza kudya, atamaliza kumwa, nusekerera mtima wa Boaz, Ruth ankayang'ana uyo, uyo akumwa, uyo, uyo akusekerera, uyo, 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 uyo akhala pansi. Ndiye adamuona. Akuti anthu akusangalala, kapadali mavinidwe, kapadali madyedwe, kapadali zochitika, diso ya Ruthe idali pa Boaz, according ndi malangizo amene adampasa mpongozi wake. Malemba onena kuti bwana Boaz adachoka pa chimpwirikiti napita kagona kunthungo kwa mulu wa tirigu. Baibulo nakuti mtsikana uyuyu adamuona uyu apitayo, uyu apitayo, uyu apitayo, adamuona agona apa. Apongozi analangiza bwa, ukaone pamene pagona Boaz, ndipo iwe ukagone kumiyendo, kumapazi, ukangofundukula kumapazi, ugone kumeneko. Bilivo ndi mwambo wa Chiyuda. Baibulo lina kuti Ruth adapitadi nafika pamene pali Boaz. Ndi Baibulo itakutsira kuti adanyamuka mwakachetechete, adanyamuka mopanda wina kundziwa, adanyamuka mwabata, adanyamuka opanda matukutuku, adanyamuka mwakachetechete, sadatsanzike munthu, sadauze wina aliyense. Dzina dzidzukumaonongeka sitikuchita zinthu mwakachetechete. Ina mwambo basi ndikupita, ndamona Boaz pamene agona, apongozi anga anena kuti ndikagone kumendikwe. Mtsikana uyuyu adasunga mwambo, mtsikana uyuyu adamvera, mtsikana uyuyu adachita zimene apongozi anena. Mtsikana uyuyu mwakachetechete, mwakachetechete adangopita, ndekuti mayendedwe ache adayenda kuti asamdzuse. Mukudziwa ndidi kuyenda mwaphuma, kuyenda mopanda kulangizidwa, mwina kadafika di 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 di, Boaz akadadzidzimuka ende akadamthamangisa. Dzofunika mwakachetechete, dzofunika mwakachetechete. Enanu, enanu mwasokoneza zinthu, simudayende mwakachetechete. Kuchita bwera mukuthamanga, akuzani choncho, kuchita kuthamanga mukagona kumapazi kwa Boazi, koma kuchita kuthamanga tik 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 tik, muyakhoza kudzukanso wamtulo chaona ngati mwina mwache kumwina kuli njoka kapena kuli mikangano. Zofunika kuchita zinthu mwakachetechete. Ndi azimayi angati amene simudachite mwakachetechete and mudachita zinthu mwandidi, mudamdzutsa Boaz, malo moti akudikirireni, adangothawa, adasintha malo Boaz. Simudachite kanthu mwakachetechete, simudachite kanthu monga mudauzizira. Ndikuti Ruth adayenda mwamuja mwa mya mya, mochita kumyata, osamveka tswatswa, ndekachetechete, pang'ono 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 pang'ono. Gulu kuchali he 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 he. Akudziwa ulendo umene Ruth kuti ndi ulendo wa mission, ulendo umene uli ndi cholinga, ulendo umene uli ndi phindu. Pang'ono pang'ono, ena mati momiyata, kuyenda mzala ndidi, osamveka, osamveka tswatswa. Mudziyenda choncho achemwa. Ndimafuna ndilangizenu azimayi, mayendedwe anu simukuchita zinthu mwakachetechete, simukuchita zinthu mwakachetechete. Mwadzusa Bowazi yanu, and podzukapo chifukwa cha tulo adakuthawani. Adaona ngati china chake chachitika. Mudabwera mozunguza, zofunika mwakachetechete, modekha, zofunika mwakachetechete, mopanda phuma, zofunika mwakachetechete, mosathamanga magazi. Ndikunena kuti kuugwira mtima ndikunena mwachindunji. Nde ka subtopic kena, kaphunziro kena, ndikuchita zinthu mwakachetechete. Mundimva? Ndikuti lero tapasa tinena kukhala ndi kachetechete, mutu padera, kugwira mtima padera. Ehe, ndiye tapasa, tapanga mitu itatu, message imodzi. Uzichita zinthu mwakachetechete. 1, kugwira mtima. Mwana Mulungu, Ruth atafika ku mapazi a Boaz, Boaz uja ali mtulo. Rrrr, rrrr, rrrr. Ruth monga adalangizidwa, adangofika ku miyendo, kumapazi kuja ndi kumene adagona mwakachetechete. Adagona kumapazi a Boaz. Believer, adagona kumapazi. Mukutha kuona kachetechete, mukutha kuona kugwira mtimaku, mukutha kuona kusadya mfulumira. Ilipo nthawi yogona kuchifuwa cha Boaz, koma nthawi iyi ndiyokhala kumapazi a Boaz. Ndimafuna mumvetse pamenepa. Nthawi iyi si nthawi yogona kumabere a Boaz, si nthawi yogona kumutu kwa Boaz. Nthawi iyi ndi nthawi ya kumapazi according ni mwambo wa Chiyuda. Zinthu zina muthamangisidwa, zinthu zina mukukwapulidwa, zinthu zina simukufunidwanso, zinthu zina mudadzonongera mbiri, mudadya mfulumira, mudakagona pafupi ndi mchombo wa Boaz. Nthawi iyi siyogona pafupi ndi mchombo wa Boaz, nthawi iyi ndiyogona kumapazi. Ndi mwambo, pali nkhani apa, pali nkhani. Mwana Mulungu, si nthawi yoyandikira mimba ya Boaz, si nthawi yoyandikira mulomo wa Boaz. Zanthu zina zopenga, zazimayi zopenga zimafulumira pa mulomo wa Boaz. Nthawi iyi si nthawi yoyandikizana mulomo ndi mulomo, si nthawi yodyana mulomo, aa, ndi nthawi ya kumapazi. Kumapazi, mwambo wa Chiyuda, Ayuda akagona kuphazi, kuphazi kwa Muyuda ndikuti wadzichepesa kwambiri, chifukwa kuphaziku kumaponda zambiri. Kuphaziku ndi mwambo ufuna china chake, wadzichepesa chifukwa chodali mwambo kukhoza kuchapana mapazi. Zomveka na Mulungu. Changu cha mtundu wanji mwayandikana ndi mimbapo wani ndi wani, muli ndendende, mimba yanu ndi mimba yake. Akadzuka sakukankhani, wani ndi wani, mulomo wanu, mpweya wanu, ehe, mkonono wanu, mpaka nanso mphuno mwa Boaz fa fa akukudziwa, mwakambirana kale. Ndi zimene zapangisa zibwenzi zambiri kutha, ndi zimene mwapangisa zibwenzi zambiri anthu kusintha maganizo, changu kudya mfulumira. Tachita zinthu mwakachetechete kuphazi. Nthawi ya kuphazi, chita zakuphazi, chita zakumwendo, osati zakumutu. Wina kundivomereza, busa munena ndi ine, ndidadya mfulumira, osayamba kumapazi, ndidafika day one pamulomo, day one mimba yanga ni mimba yake ndendende. Oh, haleluya! Ati mchombo achina mchombo anu ndende. Haleluya! Sidzi mwaononga. Ena abusa, chibwenzi changa chatha, abusa, chibwenzi changa chasintha maganizo. Udachita phuma, sudachite mwakachetechete. Day one mphuno yanu ni mphuno yake ndendende. Sitimayamba choncho, timayamba nkumapazi, sitimayamba mimba ni mimba. And sitimayamba mphuno ndi mphuno, pakamwa mpakamwa. Nthawi yogona kumutu, nthawi yogona kumimba, nthawi yofungatirana, nthawi ya malemekezo ili mtsogolo, phumaleka. I believe ndikulankhula china chache kwa wina. Malemba unena kuti Boaz anadzuka pakati pa usiku. Atadzuka pakati pa usiku, adaona kumapazi kwake kuli mkazi, kwagona mkazi. Malemba akunena kuti adamkwidzinga ndi funso, "Ndiwe yani? Ndiwe yani?" Ndiye Ruth akuyankha, "Ndine Ruth, mdzakazi wanu Ruth." Sadamalize sentence, akumulankhula, "Ndofuna thandizo lanu, ndofuna thandizo lanu. Palibe wina amene angandithandize koma inu." Ali kumiyendo Mowabu, atalangizidwa, ali kumiyendo, akuchita ngati Muyuda. Bowazi adzidzimuka, mtsikana kuti, "Bwana, bwana, thandizeni bwana, bwana, komereni mtima. Kulibe wina ku Betelehemu kuno, kulibe wina ku Chiyuda kuno, kulibe wina wondithandiza, kulibe wina wondiombola, kulibe wina koma inu bwana. Musakhale cheteyi, musakhale cheteyi, musakhale cheteyi." Haleluya! Kunena mopanda manyazi, kunena mosapyatira, kunena mwachindunji, kunena chakukhosi. Sudangobwera uli ndi mfundo dzazimayi dzambi kumangokanda pansi, kumangozolika pansi zoli. Mwarani amayi? Kodi simunganeni? Ukamuyandikira Bowazi, lunena zimene walangizidwa, zimene akulangizani atate anu, tanenani kwa Bowazi. Tifuna timuone Bowazi gawo iyi. Kudzuka kumapazi, kupeza kuli namwali, adaugwira mtima. Namwali agona kumapazi. Tikukambadza namwali, bere yoyima, mtsikana amene akuchoka posamba, mtsikana amene avala modololesa mtima, mtsikana amene achena, odzola. Ndikufuna mupaone pamenepa, Ruthi sadapite ngati sing'anga kumiyendo kwa Boaz. Adapita atachena, adapita nkuti ka perfume kacha kakumveka, adapita atadzola, adapita atasamba, and thupi lake likumveka kafungo ka ulemerero, zovala zake zikumveka mwa ulemerero. Ali kumiyendo, Boaz adaugwira mtima. Boaz sadachite naye kalikonse. Boaz sadaoneke kudya mfulumira. Boaz, Baibulo linakuti ali kumiyendo kwake, Boaz adamuyang'ana, adamumvetsera. Mawu adanena Boaz ndi a "Mwananga, mwananga, chimene wachichita lero pamandidalitsa pamene ndi chinthu chachikulu kupambana zimene wazichita mbuyo monse." Praise God. Chimene wachichita lero chimenechi chikupambana zonse zimene wazichita mbuyo. Wachita lero ichi nchoposa, wachita lerochi nchabwino, wachita lerochi nchachiyuda. Ndinkangukuona ngati Mowabu kale, koma mwambo wochita lero, zimene wachita lerozi, tamvetsera, sindikhala chete, sindikhala chete. Nzonadi ndine m'bale wake wamamuna, ndili ndi udindo kuti ndikhoza, koma pali wina. Zimene zankadzifotokoza ali awiriwiri, mundimva kaya? Ali awiriwiri. Akondedwa omvera, Ruthi adali mtsikana okongola kopsa. Muli bwanji Aruthi nonse? Ndi ana ambiri zina maruthi. Adali mtsikana okongola, mzimayi okongola, atachena. Ngati adali wakuda, koma kuda kochita kumukhala. Ngati adali oyera, ndeti kuyera kuja kochita kudololesa mtima. Koma Boazi adaugwira mtima. Ndimafuna ndinene ndi azibambo, si onse amene ali kumapazi kwanu day one kuti mukhoza kugonana nawo. No, tamaugwirani mtima. Ndipemphe ndi azibambo, ugwireni mtima. Pali dzadzibambo dzina dzothamanga magazi dzimene dzikayandikidwa ndi mzimayi amafuna kuchita naye zopusa. Khalani onga Boazi Muyuda, adaugwira mtima. Boazi adaugwira mtima chifukwa musiku muja Ruth choyamba kunena adati, mbuyanga, mfundiseni mdzakazi wanu, chofunda chanuchi ndifunde nawo. Mukutha kuiona sentence, ndifunde nawo kumapaziku, mundifundise chifukwa palibe wina amene angandithandize. And mudziwe ichi, nkuti Ruthiyi adalibe bulangeti konko, adangopita otchenachena onga ku party, sadakonzekere kuti kutenga bulangeti kapena kuti duvet. Aa, adakafunda yomweyo ya Boazi, koma kumiyendo. Boaziyo atadzuka, kumiyendo kwache kuli mzimayi, sadangwiririre. Ena Mariya pamene pajadata mamadzitenga kwani, mangowerenga za mutu basi, mangophunzitsa dziko kuwaporoloza anthu. Adamu adaugwira mtima Boaz. Ndili ndi funso ndinu: mwagona ndipo dzuka, mwapeza kumiyendo kwanu kuli namwali, mzimayi wokongola kwambiri. Dzithabwa, dzithabwa siachama kuti ah, basi ndikalapa, ah, basi ndikalapa. Mudzitha kugwira mtima, mudzitha kugwira mtima. Ndimati ndilankhuleni majoloza. Sizikhala kumiyendo kwanu ye. Nkutheka mavalidwe a dzikoli, anthu akuyenda chinochino, anthu akuyenda ntchafu panja, anthu akuyenda mchombo panja. Ndimafuna ndipemphe ana Mulungu, azibambo, ugwireni mtima, ugwireni mtima. Ndikudziwa chilengedwe chanu nchovuta, mudalengedwa ngati onga moto wa maudzu, kungoona zinthu pomwepo kuyaka. Ndikuchenjeza mzibambo, ugwire mtima, ugwire mtima onga Boaz, ugwire mtima. Si zonse zimene maso ako aona kuti uthane nazo. Ugwire mtima. Pali dzadzibambo zambiri zidadziseweresa, zidagulisa matupi awo, zidadzipepukisa. Pano atsikana amango aseka, ali mmabanja abwino. Atsikana jakamako mmana mune wa a ni mdala wachabechabe uyu, mdala uyuyu amapanga zimene zimadzipepukisa, mukunyozesa akazanu. Ndimati ndinene, taugwirani mtima. Mundimva ana Mulungu amene muli kunja kwa dziko? Mundimva inu amene muli mCape Town, kan Durban, kan Joburg, kan Port Elizabeth, kan Pretoria? Mundimva inu amene muli ku Mozambique, amene muli ku Tanzania? Tamverani, ku America, ku UK, ugwireni mtima, ugwireni mtima. Dzina dzindi zikhalidwe zawo, ena azungu watu saona vuto, amangobisa bere basi. Ugwire mtima. Kaya muli kunyanja, ugwireni mtima, tamagwirani mtima onga Boaz, ugwireni mtima. Adadzuka kumpeza mzimayi, mtsikana, namwali, bere yoima, wokongola bwino, akuchoka kosamba, nkhope konseku atadzola modololesa. Boaz adaugwira mtima. Mwananga, alipo wina woyenera, alipo wina amene angapange zimenezi, alipo wina amene angakukwatire, alipo wina. Adaugwira mtima. And Ruth adanena, Ruth adanena mopanda manyazi. Ruth adanena, and adalibe kachitsotso kokodolera pansi. Zimayi ambiri achimalawi kukonda kukhala ndi kachitsotso kokodola pansi. Adanena, adanena, umpetawu ndatopa nawo, ndikufuna nthiti yanga, ndikufuna nditakwatidwa. Ndi chimene akulankhula Ruth mopanda manyaziso, mwina Chichewa chomveka, ndikufuna mamuna, ndikufuna mamuna. Ulendo ukubweraku kudzakhala kumiyendo kwanuko, ndikufuna mamuna. Endinuyo ndithandizeni pa pulogalamu imeneyi, ndikufuna mamuna. Kunena mopanda manyazi and kunena mwachindunji. Azimayi, musamazungulire zinthu. Mundimva? Mwachindunji. Banja ndikuifuna mwachindunji, ndikuifuna, ndofuna mamuna oti ndimange naye banja, ende ndiupemphera, ndiusala kudya. Nenani kumene mukuchokera. Ngati akukudziwani kale, it's okay, koma nenani chapa mtima pano, ndifuna mamuna. Haleluya! Mwana wanga wina adanizonjera, "Dad, by fire by force, zisiye, pempherani kumeneko, ndikufuna mkamwini wanu." Haleluya, haleluya, haleluya! Kunena mopanda manyazi. Ndiupempherere chani? Mudziwa, mudziwa. Nena mopanda manyazi, mamuna. Nena mopanda manyazi. Sikutinso akuza kuti ukulankhula ngati hule. Aa, malo awa mukayang'ana ali awiriwiri mwakachetechete, and zimene zikuchitika, zimene Naomi alangiza. Naomi amadziwa ndithu kuti Boazi akadzuka pakhala kukambirana. According ni kuchiyuda, sikukhala kugwirirana, koma akakambirana. Peter adamuza kuti ukagone kumapaziko, ndipo iye akadzuka akuza, ndipo chimene akakuza, chimene chochita. Ndimafuna ndilize khwerere, ndime ngati Naomi. Ana Mulungu, dekhani mwakachetechete, mopanda mtiti, pitani kumapazi a Boazi. Chimene anganene, chimene angafotokoze, chimenecho chitani. Ngati Muyuda alibe mfulumirayi, ngati Muyuda amagwira mtima, ngati Muyuda alibe phuma, ngati Muyuda alibe njala mchuno, ngati Muyuda amachita zinthu mwadongosolo. I believe ndikulankhula ndi wina wake. Chepesani ndidi, munke mwa miya miya miya, musachite kundzidzimusa kuti ulakhoza kuthawa. Ndikukamba ndi wina kunena yekha, "Dadi, abusa, ndidapita mwaphuma, ndidapita mothamanga, ndidapita ndi ndidi. Bowazi wanga adadzuka kutulo komweko ngati kulota, nakhala ngati apenga. Adayamba kudzuka ndikuthamanga, kumuza ima ima, sadaimenso. Ndidaoneka ngati ozunguza." Mukudziwa zimene mudachitazo za ndidi ndidi? Malo mogona kumapazi, munakagona kumutu. Adakulangizani choncho ndani? Adakuuzani kugona kumutu day one ndani? Adakuuzani kugona pafupi ni mimba ya Boaz day one ndani? Adakulangizani choncho ndani? Zikufunika kumapazi. Ndi mwambo wa Chiyudawo, ndi mwambo wa Chiyuda kuugwira mtima ndi kunena mopanda manyazi, kapena kuti mwachindunji. Binoni, tionane bwanji lero, maso ndi maso, phaphapha o 101 and overnight, overnight Lachisanu ikubwerayi, mapemphero ochezera ma intercessor konse kumene muli, mfunsenibe ni Mulungu wanu, khalanibeni pa maondo kuti kunonso ku Binoni Mulungu wadzilemekeze. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, zikomo chifukwa ndinu wabwino komanso ndinu woyera. Mwatilimbikitsa kuti masiku tili nawo ano tikufunika kuchita zinthu mwakachetechete. Masiku tili nawo ano tikufunika kugwira mtima, chifukwa dzambiri tidzidzipeza ku mapazi athu, dzambiri tidzikumana nadzo munsi umu. Tiugwire mtima. Ende mwatiphunzitsa kuti tinene mopanda manyazi, mwachindunji, pa awiri osachita manyazi. Mwatiphunzitsa choncho Jehova, pa awiriwiri ndi Boaz, osabisa Chichewa, osabisa Chichewa ndi Boaz. Zikomo Jehova, tithandizeni. Chibadwa chathu nchamanyazi, azimayambira mangokodola pansi osanena chindunji. Tithandizeni mdzina la Yesu. Woyera mtima muyankhe kuti amen and amen.